Давай. Так, ха-ха, базавакаб. Уадурак, уихагена лачуэк скупхум. Хуаках сучан дрыцу. Ахба, место зангиурзли, таком даже руководитель страны. Уайт бараката, ахба пи абхаб кайвенит, то дурана у передина чпау заседания. Ара ахбам по забью гиплату. Хяб захцаса уку нишаз. Ара цаса шапаج нахитахыстын. Ахбара ицбара ахмам баззык ахгетусым. Ахбара ицбара анын абазавакаб جاء أرى يا حرتوش أحبتواركو يجي организатор говорит кучун чиновники ибанызлаки возраст тут ара шорс место Чагушорс. Чагушорс мэрцкс он Тахбаб двусараж авасараж подруг он, как говорится, общественное движение скс Рахбаб вот ауи место Ицка и таку Аубеков Мухадин, председатель совета старейшин. И старейшина по Айку, а рай чушта хабача. Ни в коем случае не по статусу, по деньгам, по значимости, по должности генералу. А это место наших старейшин. А как кого-то раверут, вот, ахба от харичуб. Вот. А Бог обещает боса. И у вас аханат за центральная дорога, ханат скрава за. ويا عشان بعير تقبل خيابز. نيدا سحني. هسه شباصة ووسكوا. يقيوما وجوه мероприятия. يقيت شزحرة حزريد. شزحرة حزريد. شتا. هرز بشيد هرزقوا. يعايرنس. نصب حمز الدنيا عيب. يعايوش. هرزقوا زمواجي وجه يزعيد يعايوش زمواجي يالح قتو يسا حدر شردات قحت قلب شردات شفنس يالح قتو يسم واجي حدر. أبز وعقا يالح وعا زمواحي حيحب شالح حربزازة قتو يسم ويالح حدر. الله يحفظ. وتصيح شردات يحكي تاب يالح قتو يسوات زمواحي. 8 марта, 23 февраля, февраль, 8 марта, Суат Ирзахчпит, Союз женщин, Иштиабази, Хабаза, Ачаказм Ирзахчпит, его Арихчпоус, Мазахчпо, Ватраб, Хуакара, Бабаза Вакара, Захчпо, Замаша, Мухаль. Захчпо, Замах, Абазуака, Аба, Рыца, Бзихуш, Вацахпаш, Абашуш, Машлош, Тачапа, Шадахкалош, Бзазуш, يحسش زماجي زحش بزبا حبز وعقا حبا هي حبيش بز زرقي حزيش الريتا بمخشان совсем-то بمخشان وجواك حواقع راك بزاتا قاعدها خير بقول كشارك ويجعرق يا بتو يا حزيشبا يشو تقوق يا حبشا عرض ما زحش فوا حابة молодежь приехала абута шарда ракула ей завай гургова я магава татарчула собирала вас шардала хяза ага الله بزرز خدريته я что знаю заказать они просто не ходили с